Konsellu Ministru aprova valór taxas ne'ebé sei kobra hodi halo ezame laboratóriu iha instituisaun Servisu Nasionál Saúde. Iha sorumutu Konsellu Ministru kuarta ne'e aprova ona projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministra Saúde Elia Amaral ne'ebé aprova valór taxas ne'ebé sei kobra hodi halo ezame laboratóriu ne'ebé hala'o iha laboratóriu instituisaun Servisu Nasionál Saúde nian. Objetivu prinsipál husi dekretu-lei ida-ne'e atu atualiza rejime kobransa ba ezame laboratoriál ne'ebé ninia valór atuál la hetan revizaun durante tinan 15 liubá, no mós atu estabelese baze jurídika ida ne'ebé klaru ba aplikasaun taxa sira-ne'e. Revizaun ne'e tuir evolusaun sistema nian ne'ebé maka sai husi tipu ezame 38 ba liu 150 ne'ebé maka disponivel daudaun. Entre medida prinsipál sira ne'ebé aprova ona, determina katak taxa ne'e aplika de'it ba utilizadór sira ne'ebé la hetan benefísiu husi kuidadu iha Servisu Nasionál Saúde ka ne'ebé enkamiña husi unidade privada sira. Diploma ne'e estabelese mós katak valór sira ne'ebé kobra tenke konsidera kustu reál, diretu no indiretu husi servisu sira ne'ebé presta, no mós define regras kobransa nian, inklui pagamentu integrál molok hala'o ezame no entrega rezultadu bainhira iha prova pagamentu. Nune'e mós Ministra Saúde aprezenta ba Konsellu Ministru atualizasaun ida kona-ba atividades husi Laboratóriu Saúde Públika no Saúde Alimentár husi Institutu Nasionál Saúde Timor-Leste, ne'ebé destaka kona-ba kontrolu kualidade bee, ai-han no bebidas. Laboratóriu hala'o rekolla no análize ba amostra, asaun monitorizasaun no resposta ba surtu saúde públika iha artikulasaun ho entidade nasionál no parseiru sira. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.